Nah, berikut ini adalah step pertama dari proses pengetokan, yaitu sesuai urutannya bautnya ditok 60 Newton plus minus 5. Selanjutnya masuk di step yang kedua, pada baut ditok 40 Newton plus minus 3 mili. Selanjutnya baut akan di angle 120 derajat. Nah, sebelum di angle, kita tandai dulu pada bagian baut dengan bagian poker arm shaft sebesar 120 derajat.